Temaşegerê ma erjayê, ekranê Gün TV ra şon şima weş bo. Ma îro pê programêko taybet verê şima de yê. Sek şima zî zonê, vijnayîşê 1 teşrîne re demêko, wextêko kilm mendi, Tirkîya unca newe ra şina weçînayîş, şina sindoqan sere. Ma zî na wesîle ra ma va, ma emşo programêko taybet bivirazi. Emş yo mêvûn mi ercîyaye esto, mêvûn mi namzetê HDP ê Çewlîgî Mahmut Demîrel o. Ma birêz Demîrel dir emşo sîyasetê pêroyî ê Tirkîya û bîyayîşê peyîn û peynî de zî wazîyetê Çewlîg û xebata ke HDP û namzetê HDP Çewlîg de kenê, ma ê çîyan ser ma îro qisê kenê. Ma nika dest pê biker, ma mêvûn xwu ra vaj, ti xêr amê programê. Xêr mîyan de, sarî çimû ser, kek Enwer. Birêz Demîrel, ma demêko xidar re esas de vêrenî, wazîyetê xebata weçînayîş zî binêk pê xemgînî şina, her roj şer pêrodayîş. Û ez texmîn kena gorê zerra şima, şima yo xebat nişken bikerî. Xwura şima mîtîng xwu îptal kenî. La şima yê mîyon şar de, şima dewo zîyaret kenî, qezo zîyaret kenî. Cayê soy Çolîg ra zî aslında merdim hîs ken en şer û xidar, pêrodayîş, vengê top û sîlah û kişîyayîşê înson û sivîl û tenya Kurdistan de esas de het Tirkîya de zî hînî cosê Enqera de se înson ma şehîd kotî. Ma binêk çî ra dest pê bike. KCK yo vengdayîş kerde, va heto semedo ku wa en vijnayîş demêko rehet de wa vêro. Va ma sîlaho nêteqnenî, heto ku nêr ma ser, ma şer û pêrodayîş ra ma remenî. Belê. La operasyon dewam kerdî. Davutoğlu va, ma israr kenî, ma qirên ma anî. Belê. To gore en wazîyete de partîya şima yo vengdayîş kerdibi. Vatibi wa her di heto riz kerdibi. Eke hetêk von ez sîlah nêteqnena, heto bîn şin ser. Ti en wazîyet xêr vînen ya nêvînen? Sey yo wazîyet. Zaf sipas keno tu rê. Taybetî ma zon, ana aşm, aşmê Muharrem ya. Aşma Muharrem iz dîrokê Îslamîyetî d, dîroka ol ma d, dîrokê înanc ma d cêko zaf taybet est. Lazim nî ma in aşm diz aşmka herem a, ma tede herb nîker. Feqet ma vînên, wext Hezretî Huseynî d senî Yezîd ina aşmê Muharrem îstîqlal ay kerd, kerd, yanî heramna, herb tede kerd. O Hezretî Huseynî pa 72 heval xwu şehîd kerd. Eynî zîhnîyet, yanî Yezîd, eynî zîhnîyet Yezîd êro hema ho dewam ken. Ina aşmê Muharrem diz, çend roj ver aşmê Muharrem diz, înanc ma Îslamîyet gore gere ma herb tede nîkerdê. Gere ha bisilmaniv, ha xeyrî muslîmiv, yo aramî, yo huzur biwazmên toplum xwu d. Maalesef in gelenek, in edet Yezîd hema ho mîn ma dewam ken. Yezîdon êr zam û wext ma, o ya Îbnî Zîyad ma vaj, esker Yezîdon wext ma Enqera d mudek vercu, 102 hev, so heta heval ma kê şehîd, teqînka zaf mel'un ard meydon. Yanî 102 hev heval ma şehîd kerd, in heval ma hemen hemen pîyorin yin, dawê yin, aştî, aştî ser şî bî. Beratîf, waşte yo veng bide, yo dawa bikerê hem hukmatî r hem KCK r. Û bivatê ma qayîl nî miletê Tirkîya û şar Tirkîya û gel Kurdîstanî têdir herb bikerê. Semed in dawet, ina dawet semed ina bank, ina çağrı şîv Enqera. Feqet nêverda çağrı xwu zî bikerê. Vêr in çağrı yo teqîn bentegin virazya, yo intihar saldırısı virazya ve in saldırı de intihar diz se tenon ra diyas heval ma şehîd kot. Yanî sîstem Tirkîye, sîstem Tirkîye û sîstem Erdoğan qayîl nî veng aştî, veng huzur, veng rehetî, veng îstîqrar bişnawê. Ver ve şinawitiş vengîn ena mesela ard meydo, 110 heb heval ma şehîd kerd. Eynî roj, ez zaf teşekur keno Koma Ciwanên Kurdistanir, Civakên Kurdistanir, KCK r. Eynî roj her çend ma vaj ay millet nêşka veng xwu bi şifahî telafuz biker. Feqet yin fom ke yi voyn se, yin yo agirbest mueqet viz, yo agirbest îlon kerd. Va en agirbest va ma hîn heta ma dest ra bî ma ray ra bên. Ma qayîl nî, ma yo saldırî nîvirazîn, ma yo hucum nîvirazîn, ma yo hereket nîvirazîn sêr eskerî, sêr polîsîya. Heta yî nîve ma ser, ma xwu sawimê xwu ma nîviraz. Karşılık en agirbestî diz, tabî aşma Muharrem ya, aşma Muharremî gere bisilmane herb nîkerê. Ena ya. Ayê digin wext Quranê Kerîm diz ayet ha von, eger di qewm bisilmane, di qewm bisilmane xwu mîyon herb ke, yîm gere pî. Yo hekem benteyîn ronîya. Eger qewmîk va ma barış ra, ma çözüm ra, ma heq ra, ma selametî ra taraf nî, şima dişmentî a qewm dir bikerîya. O qewm zî huzur wazen, barış wazen, şima destekê xwu, tarafgirîya xwu yin het ronîya. Ana dawena ma vînên ewr Kirdo, KCK û pê çaxrê HDP, pê çaxrê Gel Kurdistan agirbest îlan kerd. Bad agirbest hukmat Tirkîye hema ho şêr xwu dewam ken. Ho herb xwu dewam ken. Qeder Kirdo ano, 100 ser, 150 ser, 200 ser, heta ma eşkên vaj 400 ser ver cura pê herb, pê kiştiş, pê qetil, pê tehdîd heyat xwu hê rey ra bên. Yanî ciyon xwu, con xwu, heyat xwu in qedra hê rey ra bên. Ina ma vaj dördüncü Murat ra nat. Hemo min Kirdon yo rehetî nîyomya diyayîş, nîverdên. Çun enay zon, qom Kirdo, komê Kurdo, komka esla, eger yî xwu mîyon yo îtîfaqêk virazîya, eger yî xwu mîyon yo quwet, yo birlix, yo îtîfaq ronîya, yo nêşkenîn yîn. Memleket Kirdo, memleket ko bereketlî yo. Bereket tede zaf. Berekê ma hem ma vaj dayîr may bin erd, hem dayîr may sêr erd zaf qîmetlî. Ina dişmenî zon nîverdin yo huzur in memleket ma di viraz. In huzur iz. Peki Kurd sê verîno, mesela to va ya o wext ra nata. Mesela êr Kurd ma va yo îrade ku pîl nîşan da. Xususî HDP şî meclîs. Kird, 80 Kird, mebûs şî meclîs. Kird, AKP eşkena netîce bigêr yanî pê en Kird her wext qayîl îv enay waşte, vatê ma pê muzakere, ma pê qiskerdiş, dawê Kirdo dawêka heq a, dawêka esil pawa wa. Yo dawa zi heq iv, yo dawa zi esil pawa v, a dawa merdum eşkên pê qiskerdiş biras netîce. Feqet eg yo dawa heq nîv, bingeh pawa çinîv, esil pawa çinîv, yo qaynaqo rastî pawa çinîv, rasteqîn, a dawa ser merdum nêşkên qisê biker. Mesela çita wa? Mesele Kirdo, pirsgirîk Kirdo, pirsgirîka heq. Bingehêko heq xo pawa. Eşkên ser ina mesele xo heta ti vaj, cihêt îslamîyet id, cihêt însanîyet id, cihêt meselen Avrupa huquqî id, cihêt meselen ma vaj Birleşmiş Milletler id, eşkên heq xo dîfa bikerê, heq xo qise bikerê ser masad. Cihêt ma vaj Tirkîye, sîstem Tirkîye xeletî tedi zaf a. Madem xeletî tedi zaf a, yî heta yo ca yên, xwu gên, yanî ma tirkî vun tıkanma. Yen uca tıkanmış bên. Wext tıkanmış bibe, nêşke hîn yo qisi vaje, nêşke yo qalê xwu vaje, yo muzakere bikere. In hew sarê xwu don wera vun ma şima kişên, dest kên herb, dest kên şer. HDP 7 Hezîron id yo muwafiqe keto, yo serfirazî ke hol ard dest, yo serkeftin ke hol ard dest, O sîstem ko engel, o engel zi Tirkîye, hukmat Tirkîye, sîstem Tirkîye alî sîyasetî diz qarşî, muqabil çîd navro, Kirdon navro, o baraj iz vîyert. Yanî o mucadele xwu diz yo başarî ard, yo necahat ard, yo serkeftin kot destîn. Erdogan zimnen ana va. Va mi nîwaşte Kirdonî rî yo çözüm bivîn. Yanî qisey, manê qisey ana va. Mi va, ez di kirî sêr pê muzakere yin oyalamiş bikir. Yo taktik geliştirmiş ke, va ez in oyalama viraz. Pê in oyalama seçim xo cumhurbaşkantî vîyarna ra. Seçim xo ma vaj ay yerel, ay belediye vîyarna ra. Fikir ke va in seçim, parlamento, yanî milletvekili seçimi diz, va, yanî umut kerde vatê ma bin baraj di monen, 400 heb wekîl gu ben. Kird zi o engel vîyarna ra, quwet xu da nîşon heme Tirkîye d. Ha, Erdogan û miletê yi va, ma pê in taktîk xu ma muwafaq nîbî. Hatta Yalçın Akdoğan iz va, va faydeyî mar nêvirazîya. Va faydeyî mar nêvirazîya. En zemanêko kilm id, kurt id, va yona seçim bê vernêgin, feqet in hew taktîk herb ez bi kar ano. Peki tiya çi niyet ken mesela? Niyet ino taktîk herb. Va ez taktîk herb bi kar biyar. In hew Kird vên se, Kird vên ma reyê xu da HDP. Ma va wa mar huzur. Yanî wa bi pişmon. Wa pişman bi, wa peşman bi, ya wa peşman bi ya. Wext va in qisê xu ra peşmanî, in seçim ra ek peşmanî bi, ma honca ma yin bin barajî di verdên. Hatta vatên rî HDP ra vatên en şer vejîyo. En şer vejîyo. Yanî rî HDP ra en şer nêvejîyo. Tabî kî, ek wext HDP şu meclîs, ya vun HDP nêbîn. Wext HDP şu meclîs, wext HDP ceyîn teng kir, wext HDP xeletîyên yin, xîlafîyên yin, risvîyayê yin bid rî yin ir, muxalefet ko hol bikir, êr zerrê Türk, zerrê meclîs bî HDP yo muxalefet çin. Ena dinya yin ir bena teng. Nêşkên zulm, zordarî bikerê. Wext çi zulm, çi zordarî, çi heqsizî bikerê, HDP ha meydanon d. Pa wekîlon xo, pa teşkîlaton xo, pa seçmenê xo ha meydon d. Yanî ti vun CHP, MHP ra zêde HDP ra. Tabî, muxalefet êr HDP kena zerrê meclîsî d. Hem zerrê meclîs muxalefet kena, hem yo heqsizî bivîn ha kuçon de, ha meydanon de, ha basin id xo îfade kena. Yanî ay bîn pîyor zepî. Yo sîstem, yo partî, yo bîno nîerzên. Wext mixaletîyê yin HDP vaj, ina hîrî heme pê bên rahatsiz. CHP ez pê bena rahatsiz, MHP ez pê bena rahatsiz, AKP ez pê bena rahatsiz. Yanî sîstemêko se serra in cumhurîyet pê in sîstem emir xu îdame kerd, emir xu kerd derg. In sîstem hîn Tirkîye rî zî nîvin ve HDP zi baraj vîyarna ra, zi sed vîyarna ra ve baraj zî şi kot meclîs. Onî ma hîn meclîs ed ma nêşkên yo qusur viraz. Eg va, yanî, AKP va ma çita biker, HDP pê 80 heb merdimon xu, pê 80 heb wekîl xu, meclîs betal bî yanî, pê 80 heb wekîl xu va muxalefet mi kena. Heta qusuron mi a dona kena eşkera, heta eybon mi a pê milet dona zonayîş, ez nîverd wayî bixebetîya. AKP eg biverdê HDP xebatê xu zerrê meclîsî di bikerdê, eyb AKP, pardon, eyb AKP pîyor kotê tever. Eyb AKP, yanî ma zê HDP yo qusur ma çin, yo eyb ma çin. Ma semêd azadî, ma semêd demokrasî ma kot încado. Heval ma pîyorî semêd ina merhala hê încadon de, hê in mucadele de. Bayraxê in mucadele in amaç ra hê kên berz. Feqet muxalefet nîwazin sîstem. Muxalefet nîwazin. Mesela CHP zî esta. CHP mesela vuna ma muxalefetî mesela. CHP muxalefet nîvena. Ör ez inê abi, şima ra vaj kê xura. Zerrê Tirkîye d ma vun welatî, vatandaş. Madem welatî zerrê Tirkîye de est, CHP ör behs welatîyon nîkena. MHP behs welatîyon bînon nîkena. AKP behs welatîyon bînon nîkena. Her kes xwu rê yo kom viraşta, xwu rê yo grup viraşta. Her kes xitab koma xwu kên. Komê xwu kên. HDP xitab welatîyo pîyorin kena. Yanî heta welatîko zerê Tirkîye do, kom yo irq ra bin, kom yo neseb ra bin, kom yo mezheb ra bin, kom yo dîn ra bin, HDP qîmet dona pîyorin. HDP cê pîyorin zona. HDP heq huqûq pîyorin ana zon. Ina dawa ra yiz qayîl nî Tirkîye ma va çok seslilik. Yanî wa vatê her kes wa bî fam kerdiş, wa her kes qalê xo vaj, wa her kes sıkıntıyê xo vaj, wa her kes derd xo vaj. Yiz qayîl nî ina mesela bizimo. Wext yi semed inaya vernê HDP girot. Sebeb ko vernê HDP girot, ma ra vatê se, vatê şima 400 heb wekîl vatê bidê ma, ma çik şima ra nîwazên. Yanî şima 400 heb wekîl bidê ma, ma îqtîdar i, ma xo dizdîyê xo biker, ma xo dorbêr xo ma yarar sağlamış bik, ma fayde birasîn. Feqet şima honca xo kuçond nat wetya muxalefet xo bikere, dawê xo vaje. Ma ez gueştarê şima, îş ma bî ma kên, îş ma rî ma nîkên. Dawê HDP, dawê AKP abi. Feqet HDP musade ay nîkên. HDP enay va. Ez ho meclis do, tu 400 heb milletvekili waşt, ena millet 400 heb milletvekili layîq tu nîd, nîda tu. Feqet tu wuşt tu 400 hezar ra ziyad con esil milleta, ena millet girot. Yi 400 heb wekîl waşte, feqet wext 400 heb wekîl nîkot destîn, con 400 heb însan esil girot. 400 te semed ena mesela, 400 tena ziyad kişt, şehîd kerd. Ha Tirk ib, ha Kurd ib, ha polis ib, semed koltuk. Semed îqtîdar xo. Eger Peki îqtîdar şêr pênîya dinya mesela, se bena mesela? Yanî îqtîdar nişin pênê dinya. Nê, nê, îqtîdar yin dest yin ra şir. Îqtîdar yin dest ra, se ben mesela? Îqtîdar yin dest ra şi ben pênê dinya. Çira ben pênê dinya? Qîyametê yin vejena. Er yo merdim wext pê mal ummet, wext pê mal welatîyo, wext pê ma vaj îşte, pê mal ena dewlet zulm bikir, fors bikir, hewa berz, dizdî bikir, û heqsizî bikir, siva ena millet wext bî îqtîdar hesab tera persena. Wiz von ez ena hesab von ez nîd. Şermanon rî xariz bon, von en hesab von ez nîd ena millet. Tersî aw ramayîşî roj hesab ra ho ramen. Feqet er roj hesab millet ra çendek wu biramiz, roj hesab Allah Teala ra yi nîramen. Ena milleta mezlum honca gîrone yin pişena de, honca yaxe yin pişena de, er zek tera hesab persîya. Siva huzur Allah Teala diz, înşallah ena milleta mezlum ê zalimon ra hesab persena. Mesela Allah Teala yin şaş kên, ho mîtîngin don von, biz zalimden yana olduk ve olacağız. No vatê Davutoğlu. Vatê Davutoğlu. Demek ki yi wasif xu zon. Mesela Erdoğan iz hema zi von yo teşrîn de, en vijnayîş de von wa mileta ma hesab pers kero. Yanî Erdoğan çi qesid ken? Mesela yew Erdoğan, mesela serekkomar o, ma va reis cumhur mesela. Erdoğan serekkomar. Yanî çiyo raşt semê yew partî yo en bî serekkomarî her wasif de est. Yanî er zerrê Tirkîye de kurum ma vaj serokkomarî biv, yo îtîbar kurum serokkomarî biv. Erdoğan in îtîbar serokkomarî ard sifir. Eşt bin lingo. Çi qeyde mesela? Çi qeyde eşt bin lingo? Er serokkomar gere yeksan iv. Eşit muamele bikir însanir. Partîyonir. Ha welatî vîya, ha partî vîya, ha resmî daîrî vîya, ha bakanlix vîya, ha tever Tirkîye, ha zerrê Tirkîye gere, yanî pîyorin dir zepî muamele bikir. Pîyorin dir zepî hesab bikir. Wext in merdim şu ucez, honca gruplaşma viraşt. Honca va in ê min ê, in ayê min nî. Er mesela millet kerde parçe parçe. Rojik von in nîzono filan kes, rojik von in Kurd, rojik von nîzono in terorîst, rojik von ana grup newa vewja, in paralel. Millet vera kerde grup grup, bî xo haber millet pîyor kerde tever. Yanî xo rê yo çemberko qijkek viraşt, yo dinya, yo dinyeka qijkek xo rê viraşta, pê a dinya xo rê mutluluk xo yaşamış ben. Tabî muxtar iz eşt a dinya. Muxtar iz eşt zere uca, male iz eşt uca, alim, îmom iz eşt uca. Yanî îtîbar yin iz sıfırlamış kyo. Çunkî saray çiko zaf xirab a. Saray, yanî çi... O gore yo îsraf uca de est, çin mesele? Yanî mesele îsraf, mesele îsraf ez in qedir yo cewab bid. Muaviye Şom id yo saray virazin. Vendin Hezretî Ebu Zer, von de bî bon mi ra, von mi yo saray viraşta. Hezretî Ebu Zer tera von, ek ti ena saray pê perin xu ti virazên, îsraf honca herom. Von ek ena saray ti pê perin Beytulmal virazên, pê perin dewletê Îslam virazên, xwu ra bin ra herom. Yon ti pê perin xu iz viraz herom, îsraf. Ek ti pê perin Beytulmal, pê perin dewletê Îslamîyet iz ti viraz, honca herom. Enay ma bizon, tarîx id behs sarayo est, feqet behs yo saraya tek holî ser çin. Yo sarayî ti behs ay Qur'an id ti nîvnên holî ser biv. Saray tarîx id her wext bî cê fesadî, bî cê fehşa, bî cê zulm, yanî bî merkez în îşo. În îş tedi planlanmış bin. Planê în îşo tedi virazîyena. Planê herb virazîyena, planê huzursuzî virazîyena, planê fitne fesad virazîyena. Yo saray ti nîvnên tedi planê huzur virazîyawa, planê çözüm virazîyawa, planê aştî virazîyawa, planê biratî virazîyawa. Wext yo sara, yo merdim dawê biratî bikir, dawê yeksanî bikir, dawê huzur bikir, dawê aramî bikir, o merdim îhtîyacê saray çin ya. Eger în merdim o saray xu, saray da viraştiş, temel saray id dinya d ma nîvnên, yanî yo saray id meselêka hol resawa çözüm. Êr bütün sarayon d îso omo kiştiş, temel kom yo saray ti bikên, tarîx diz merdê hê bindê, cenazê hê bindê. În merdim iz eynî mesela arda, viraşta. Semêd yo saray. Êr wî zon sarayî meşru yo saray nîya, bu ez yo örnek vac. Bad 7 Hezîron, venda Baykal va ma tu dir özel yo görüşme viraz. Yo vînayîş taybet bentê xu d viraştê, o vînayîşî diz saray id nîviraşt. Zon meşru yo cad nîyo, ho başka cad, wişt û uca ra şi Çankaya Köşkî. Çankaya Köşkî d nişt ru, Baykal iz şi uca, uca yo bîno dî. Eg nîyerik Erdoğan bizon cey cêko muteber, wêr îtîbar ya, o çi gere boyn xu terk bikir şi. Na monana çi te ti zon, yanî yo kî ko ma vac yo mekan ko gayrî meşru est. Ti vendên yo heval xu, ti vên ma îka yo bîno bivîn, ti vên wila şar ma îka bivîn eyb. Yanî saray zor îtîbar, îtîbar ya. Eke ard nomi degişo kerde küllîye. Yanî küllîye, tarîx küllîyon d îlim est. Mi xebere to birna eke en vijnayîş serekomarî de. Belê. Yanî o wext ena meseleyê saray bib çinî bi, eke Erdoğan vûn milet mi weçinawa. Milet mi arda tîya. Arda saray. Tabii Türkiye. To gore milet yî şirawit saray yoksa pê niyetê ko bîn milet yî weçîna? Mesela o wext, yanî gorok ez ona saray muhabbet saray çinî ki, ez saray virazena. Saray ez temel ay eşt, niyet sarayê serekkomarî ra temel ay nîyeşt. Anay ma pêr zon ve ez bütün bakanlığı ve başbakanlık ve ez ana yo ca, zerre yo bîna d va wa pîyor tîdir xizmet bikere. Trafîk şehir wa wazîyet alt üst nîv. Wext yên tî heten yazışmeyîn, o heta şîn, o heta şîn, zaf zaman kaybı virazîyen, memur şîn, bakan şîn, her yo, yo gueşê Enqera d wa xizmet nîkir. Wa pîyor bîyen zerre yo komelge. Bîlen nomez tuhaf, Aksaray. Mesela, sey AK Parti. Va bîyen va zerre yo komelge d wa xizmet bikere. Niyet of. Feqet zi en merdim veja, bi Cumhurbaşkanı a saray ina ard xo rê texsîs kerd. Yanî milk başbakanlığı ard kerd milk xo. Hem iz nî ruhsat ey doğru dürüst vejo, nî meşruiyet tê est. Millet semê saray rey nîda ci. Yanî wext yî yetkî millet ra girot, millet xapena, ver seçim, serokkomarî, cumhurbaşkanlığı seçimi, behs saray nîkerdîye. A bîna zi uca temel ay eşti viraşte, vatî 1000 heb wada ay est. Ay pîyor cê xebatkarên bakanlığı of. Bakan, bakan yardımcısı, danışman, musteşar, uca xebatê xo kerde. Pîyor yo ca, va daha yo xebatka, yanî ercayî, yo verimli yo xebat ma biker, çağdaş yo Eka ti vûn yir tehsîs bîya. Eka yî îşxal kerda uca. Mesela awa yî wişî uca bîne başbakanlık îşxal kerda. Xo rê kerda yo saray, hotel de ranişto. Yanî yo şexs xo, görev Cumhurbaşkanı zaf yo görev ko muhîm nîyo. Qanun parlamento vecên, îcra bakanlık pîyor, îcra kurulu yê ma vaj yê xizmet kên. A bîna hezar wade tedo gera cê xebat ib. Feqet eka kyo xalî, o xo rê têna tede keyf ken. Heqaret bakanlığın bînez kerden konu. Meseleya bîn eke en vatê Erdoğan xo ra her çî bellî ken. Tirkîya binêk siyaset iz bellî kenî. Ez vona binêk meseleya çî to vaya en vijnayîş serekkomarî ra ver, reîsî cumhurî ra ver. O wext en proses çareserî z bibi. Mesela yî pê pesn xo z dayîn mesela. Vatên ez şerbet, zehîr bor, ez se biker, en mesele ma safî ken. Pê sîleh nê, ma pê qiseykerdiş ma safî ken. Û mesele bîn zî vatên wa hîn dayîk nêbermî mesela. Analar ağlamasın mesela. Ena yo sloganî bibi. Mesela êr vûn îşte ma 2500 te kiştî, 3000 kiştî. Yanî mesela ana wa, bedelnayîş mesela ana wa, niyet yî eşkera wo. Niyet yî en yatırım zi zeman verî dî kerd. Vatê ma pê muzakere ma ana mesela hal biker. Wa hîn nî dayê esker, nî dayê gerîla wa hîn nîver. Ma yo huzur biyar. Baco onya dayê hîn nîvermîn, dayê hê alkış cenên, hê desto don pîr, keyf yin omo ca. Ena hew wiştu dayî ke berme. Pê sayî dayê razî nêbi, ena hew wiştu televîzyon va 2500 hev ra ziyad, 2000 ra ziyad dayî va mi ke berme. Yani 2000'in üzerinde anneyi ağlatmayı başardım. Îşte merdim fom nêken, yo înson çendek ene bedelîyêno. Fomkerdiş ma ano, en merdim gera ma bişnas, en merdim, en sîstem, sîstem ko raşt nîyo. En merdim heta eka sîstem xo semê ser zorana no pîyawa. Yanî ser raştîya sîstem xo nêno pawa. Millet çendek xapit tera rey girot, yi vera daha ziyad zûr kerd. Çendek zûr kerd, dur huzur şima ra, yanî çendek zûr kerd, vera a zûr yi ca girot, min millet. Milletê ma zûron yi ra bawer kerd. Va ez, mesela va ez pê muzakere hal keno, wişt wu erd rehet ra va ez masa qebul nîkeno. Peki, madem ti masa qebul nîkên, ay Efkan Ala, Yalçın Akdoğan tu qe bê uca nişnê ru? Ay baqayn ina dewlete ya kuelê tu? Yanî eger raşta baqayn ina dewlete, wayî zûr zî vaje, ma namê dewlet ra ma uca nişt ru, namê hukmat ra ma uca nişt ru, ma yo anlaşma bentê xu di viraşt, in pîyomeyîş ma zî. In pîyomeyîş ma zî, yanî pê vatê Erdoğanî, madem o raşt ma ra va şen ruşe pî bîyen, ê ti qe vin ez qebul nîkeno. Heqaret kirdo nîyo in. In heqaret yi ay merdimên xu rê kyo. Yanî îtîbar Yalçın, tabî, in heqaret hukmat kyo. Mesela Bülent Arınç zaf rahatsız ena meseleyî Erdoğan ra mudaxale ken ya tim. Mi çim id qîmet Yalçın Erdoğan eşt bin lingo. Mi çim id qîmet Efkan Ala eşt bin lingo. Çira? Wext eger tu yo wezîfe, yo görev tu da, yo baqan tu va şu in îş qise biker, hal biker, tu bacî va ez qebul nîkeno. Yanî demek ki ti merdimon xu qebul nîkên. Hadi ma vaj ma kird ma taraf, HDP taraf ev ya aracîv, bentê PKK û hukmatî de aracî dî kerdîye. Elçîye vun zeval olmaz. Yanî HDP yo qusur yin çinîv, elçîv. Elçîr yo zeval nîviracên. Madem ki yo qusur HDP nîviracên, in qusur, qusur kom yo, hêt hukmat yo. Tenya Bülent Arınç hêrs xu nîşan da, belkî yen to vîr. Bülent Arınç hêrs xu nîşan do. O wext yi va ma hukmatî ma yê kar ken îşte, ti gerek qarış ma ney. Eke Bülent Arınç tasfîye bi mesela. Vîzîr iz ma televîzyonon dî, vun hîç televîzyonon AKP diz ca nêdon. Enay evac, Erdoğan heta ör sîstemî îxanet. Mesela min partî îxanet ma vaj Erbakan kerd, omi rasa yo ca. Baco min hevalan xu di vera heval xu yo yo, tek tek eşt kişt, heta yo ca omi. Er yo sîstem ard, en hukmat, ferq en hukmat yo zemun Çiller nîmend. Zemun Çiller id Toros bîv, pê Toroso Kird dên arî kişte eşte Baxac, berdê eşte zerrê bîron asît id kerdê vîn. Ör mîyerek honca von şima rey ma nîde, ma îna kên. Feqet hesab inay nîkön. Pilon yin in deneme xu Kirdo ser kö. Kirdo zaf con xu kê feda, heta Toroson ra xelisî. Eg honca Toros bîyen, Kird honca hazir xu feda kerê. Eg pê Toroso, eg pê Toroso ma AKP en qeyde eşkena Kurdo ra rey bigîr. Mesela AKP heto îr mesela Kurdo ra rey gurêtê. Ne, ne, AKP niyet ay Kirdon ra rey girotiş çin. Eke min mintiqê Kurdistan id ma vaj. Mesela maqsat în çin o. Ne, ne, min mintiqê Kurdistan id ma vaj çend heb rey yin est, zaf xem yin nîyo. În rey bîyen iz yin ir ben, nîbîyen iz yin ir ben. Er mesela Bîngwel id reyên xu 10,000 kêm kerê, zîyad kerê, ez yir ferq nîkön. Çita ra? Çun zon nêşkên wekîlan xu zîyad kör. Er mesela Haber 12 gazetesî id erdo yo xeber vejîya. Yanî kesin yo xeber kerda vila, ma hê zaf zaf vernî de. Înşallah Bîngwel ma hê hîrê heb wekîlo ma bên. O bakan zî ke Diyarbekir nîvejya, bu tena şi. Yanî niyet ma çin ma yî tena ez bişra, ma vin weqet nîş. Ma vin weqet nîş, ma hîrê heme heval hê HDP, ma endam parlamenê û ma hê aday, kandîd, ma hê, ma vin ma yin dir. Ma hîrê heme ma şi. Eke mesele hesab yî xu çimon ra, yî xu çimon ra mintiqê Kurd û Kurdistan eşt Erdogan. Ina gere ma bizon. Eg hema ma vaj hesab Erdogan yo, hesab Davutoğlu mintiqê Kurd yo Kurdistan ser eşt, herb nîkerdîya. Eg nîvatê son tek nefer kalıncaya kadar o mücadele edeceğim. Yanî bir de her cad o hal ame îlan kerdiş. Ha, yanî en vejayîş teber kerdî yasağı. Sey o halî o vaziyet. O hal ne, o hal îna nî. O hal millet xo şen nimaj cume kerdîye. O hal roj 2 saet îzin den millet şen nonê xo girotîye, îlaç xo girotîye, awê xo werdîye. Ör mîyerek hîrê çar roj sokağa çıkma yasağı îlan kön. Nîverdin şar kî xo ra bî tever. O hîrê çar roj îzin nîdon bîyo nonê xo wer. Non bîyer tevera. Mîyerik şin polos, televîzyon von ha firin akerdîya, mîyerik von poloso pê zuar ez kî ra ardo firin kerda ama non pot, sadece yin non xo berd. Nîverda non biroş bid sivîl vatandaş. Mîyerik marketçî von poloso mi dikon mi kî ra ez ardo vat market aker von poşet xo kê de berd. Nîverdo ez satış virez pê sivîl vatandaş. Yanî Kenan Evren zemon gî zaf zaf holiv zê zemon în merdim. Ti kî von AKP vona heyf, wazena heyf bigêro Kurdo ra. Ene ti bawer ken yanî? Ez bawer keno, yanî ez inay vaj, ez inay vaj, bente AKP qerefîye. Ma Tirkî Kird 1000 serr ra zîyad o, ma hê pîya wa. Ma hê pîya xebat kên, ma hê yo welat id jîyon xu ma hê yo welat id ma rê ra bên, ma hê yo mehla di raniştê, ma hê yo şeher id raniştê. Kirdon ra nîvê ernî Alparslan onyen Anadolu, ernî Osmanlı şen Misir. Yanî en cehde pîyor Kirdo yinir kerda. Heta ronayîş Cumhuriyet dewam kerd. Heta Örüz. Heta Örüz ma vaj Kirdo yinir naro. Ör mesela min Tirkon de yo ayaklanma Gezî virazîya, Kirdon ra nîve aynî roj honca en hukmat şeyin ra. O roj şeyin ra. O roj ra en roj Kirdo vera yinir holî kerda, destek do ci, yin vera zulm Kirdo kyo. Pê kiştiş nî Kird rasên yo ca, nî Tirk rasên yo ca. Kird îz guere yin ra quwet yin est, Tirk îz guere yin ra quwet yin est. Eg ma cîrontî kên, eg ma vûn ma welatî yo dewletê, ma welatî yo hukmatê, eg ma gere ma bî pî het, ma sorunun xu, pirsgirêgon xu ma yo bînon dir qal biker, ma behs biker. Ör, eger Tirkîye, hukmat Tirkîye, sîstem TC, sera se, %100 xeta, xetê xo nîzonê, nîvendên KCK dir muzakere nîkerdîyen. Muzakere manê çita? Manê ino. Von 30 serra ti hê mi dir mucadele kên, ez vîneno ti heqlî. Heqlî taraf tu est, ti hindik con tu zaf, ti heqlî. Tek con dis ma, kemasê ma esta. Ma bi pî het tek con tu yanî feraxet biker. Tek heton ez feraxet biker, ma bi pî. Ma yo pîyomeyîş ma viraz. Mana muzakere ena wa. Eg çim dişmenetî ra ti onên înon ra, în welatî tu, ti welatîyon xu ra ti nêşkên dişmentî biker. Dişmentî welatîyon xu dir merdim nêşkên biker. In merdim eg welatîyon xu dir dişmentî kên, wa muzakere tenî ker. Madem muzakere kerda, ewil ma, wa şar ma enay bizon, Türkiye Cumhuriyeti hukumat yin pa dewletê xu, xetê xu qarşî Kurdon qebul kyo. Eger honca dest kyo şer, dest kyo herb vat ma hê yin kişên, ma pênê yinen, kesinlikle Allah Teala ho hêt ma do, nêşkên pênê ma zî biyarê. In con, in ruh Allah do ma, pê îzin Allah honca ma ra şin. Feqet Peki ena mesele, yê hê ena mucadele xu ser kên, ona iz wa hol bizonê, 30 na ser honca în Kird biyen kiştiş iz, heta muzakere nîv, ena mesela hel nîvena. Tamam. Eke to behs şer ke, to va vera Kurdon diyo şer diyo dest pêkerdiş, hanî yen fom kerdiş înson şer, yanî kiştiş virazîyeno. La ena meselê xirakerdiş goristono, mezelo ti senî vînen? Yanî tîya di wazen hukmat sey yo mesaj bid Kurdo? Wullah ez inê tu ra vaj, ti kî vûn tehrîk est tîya di. Ne, ne, tehrîk, tu ra tehrîk. Her millet pê tek esero hafizê xu vînena. Mesela ör mezêl esêr may. Wext ma yo mezel bayî xu bivîn, pîrikî xu bivîn, yo mezelê merdimo ma bivîn, ma vûn ha vercu ma înîv, în birê may, în bayî ma, dayê may ver ma ame îka, yinî zi ma heyat xu sürdürmüş kyo, heyat xu cade ra bi, rê ra bi. Ör iz şî a dinya bîn. Koç kerd, şî a dinya bîn. Ma ister istemez, mesela, ör wextî şî ser qebrê Peyxamber aleyhîsselam, heyat Peyxamber aleyhîsselam tayin xu vîr. Wextî şî ser qebrê yo merdim, mesela, tarîxî, heyat yi tayin xu vîr. Ör hedef ko goristonon, qabristonon Kirdo taxrîb ken. Maney ina wa, von en nêşkawo her ne kadar şima canlî, şima zi yaşamış biyen, şima canlî, şima heyatê, mi şima dir herb ken, mi şima her ne kadar kiştî zi en nêşkawo şima, ho merdon ma dir herb ken. Ya ti hûn uca diyo hêrs est. Hêrs est, ho merdon ma dir herb ken. Ya con ma est, ma hê vinerte, şar ma ho vinerto, qij ma, yanî heval ma pîyor hê vinerte. Debî înê zî con, înê zî hereket kên, înê zî hê nefes kên, hê çarşî di gêrên, hê kuçon gêrên, hê mektevon de. Debî yin dir mucadele xu cade ra ber. Ti şîn merdon ma ra ti çita wazên? Ma vûn şehîd, demek ki ina kelîme raşt a, şehîd, çunkî şehîd ma hêgî rahatsiz kên. Şehîd ma quwet dun milletê ma. Manê şehîd ina von, yo şehîd zê mum a. Mum senî xu veşnena, helyena, dormarê xu kena roşn. Yo şehîd iz wext kot erd, xu kön feda, feqet yo runayî, yo aydınlık, yo aydın fikir don dorbarê xu. In mîyerik ho ay ra tersen. Peki het dînî ra êna yo çî? Het dînî ra ma normal, yanî Îslamîyet, qebul biker. Îslamîyet gere ma muhafizê comî ma biker. Gere ma muhafizê medreso biker. Gere ma muhafizê çirrên xu biker, yenên awê xu biker. Ma muhafizê cadon xu biker û ma muhafizê mezelon xu biker, qebron xu biker. Hezretî Omer zi şi da, feth Misir kerd. Pê hezaro mezel Fîravûno uca. Hemo zî est. Çira yo mezel yin ben nişna. Ma merdona ma çita vazê? Merde xo ra merd şu. Wo ho qarşî Reb xo do. Qarşî Allah Teala do. Wo ho hesab bento yo alle do. Yanî hukum dera de, tera de wera, dinya ma nêşkên yo vati ser yin vaj. Ma nêşkên yin dima vaj. Feqet ana esta, er yo Kurd wext qarşî zulmî di vejya, qarşî mezlumîyetî ve waşt mezlumîyet xwu îfade biker. En cade di zomi kiştiş, maney çita wa? Tescîl belgesi. Şehadet her yo Kird ho tescîl kön, tespît kön ki en memleket id zulm est, en memleket id xirabkarî esta, en memleket id dîktatorî û zordarî esta. Yanî en yo belge mar, yo kanıt, yo delîl mar. Tu von wazen en belge z ortaya. Wazen en belge ma, en kanıt ma zira erdin ra werediye, o ma verînan ma ra, ma merdin ma ra dûrfîniye. Tamam. Ma değerin ma ra dûrfîniye. Tamam. Wext ma zaf kilmen binêk Çolîg ser ma qisî bike. Çolîg ti sek ma zon AKP zaf peyser şî. Yanî vatên qelê ma wa, sera 7 ra, 8 ra ame sera 40.7. Şar Çolîg. Çolîg ser ma çend qalon to ma bigîr, ma êdî êdî qefelnên. Şar Çolîg şexsen ez zaf îhtîbar yin kena. Bawerê mi pê şar Çolîg esta. Şar Çolîg roj ewil ra nat, yanî qarşî sîstem Tirkîye, TC sîstemî. Mesela anayasa, seçim anayasa Kenan Evrenî d, yanî 90, sera 90 yo hayır rey da ci. Va ma anayasa tu qebul nîkên. AKP zi omî şar ma xapit, reklam xu ke, behs mazlumîyet ke. Qarşî va ez in sîstem TC va ez qebul nîkena. Şar ma Çolîg va ez her çî degiş kena, va ez her çî degiş keno, va ez huzur ano, va ez rehetî ano, va in anayasa Kenan Evren va ez qebul nîkeno, va ez degiş keno, şima quwet bidî ma. Şar ma va se, şar Çolîg va madem ki niyet tu ino, ti ma ra voyn, ma z destek doyn tu. Yanî şar Çolîg kom çi vat, kom vat ez qarşî zulmî d vineno, şar Çolîg qarşî zulmî d vinert. Feqet zeman, murur zeman ma vaj, zeman şi, manî in zeman id AKP ha şar ma xapit. Vera zûr ke. Ewil va ina rê, ina rê bîn, ina hewne, ina seçim bîn, in dönem bîn va ez in xizmet keno. Nî xizmet Çolîg mar kerd û nî in anlayış Kenan Evren ra vazgeç bi. Şar ma va belke xizmet Çolîg ir ken, onîya xizmet nêma kerdiş. Şar ma va belke in anlayış Kenan Evren ra vazgeçmiş ben. In faşîst ruh ra vazgeçmiş ben, düşünce ra. Onîya ay ra zî vazgeçmiş nîv. Wext ena şar dî ena in fikir yi xirab, ena dirêtîye yi dî, in zûr yin dî. Şar ma hêdî hêdî ho dest tera oncen. Mesela seçim 2011 id ma yo wekîltî ma yin ra qefelna. Seçim 7 Hezîranî diz ay digîn tay mende ma tera bîyer. Ya o ferq qefelîya. Ferq hêdî hêdî qefelîyen. Yanî ena hîşarî şar Çolîg a. Mîyerê ke kuçon gerin zura kên. Bî zurona ber çik çin. Ör mesela ay merdim zi hê zerrê Bîngwelî pê nome AKP siyaset kên. Yo tek îhtîbar yin zerrê bajarî çin, zerrê Çolîgî çin. Yanî nêşkên şen vêr bêr yo merdim tera rey biwazê. Zerrê Karadenizî ti gerên, bütün cade yin bî otoban, yanî ku yin qul kerd ke tunel, milet ha rehet tera şina yena. 80 kilometre cade bentê Dara Yînî Bîngwel do, 12 serre, 13 serre hema cade nîviraşt. Şar ma hemo xestexane yin çin. Serra 2003 ma yo deprem vîyarna ra xestexane ma zarar dîyo. O, tamîr zî nîko. O, ena 13 serra nêşkên, 10 serra nêşkên ma rê yo xestexane virazê. Hemo zî tamam nîko. Mutahît xestexanê ma zî Galip Ensarîoğlu yo. Uca ho zulum ma kên, Erdoğan îke wi mukafat doyî, ard Diyarbekir de kerd aday birinci sıra AKP. Yanî en çito maneyî? Maneyê ena wa von ma bakan, mîyon xwu di wen çi ke? Von ma bakantî, von ma Bîngol dawa şima, bakantî xwu rê bakan. Şarî rê yo xizmet nîken. Xestexanê ma hê nîmcet tê, şar ma ör. Zerrê Çolîgî de zinay tu rê vaj, di heb cinazê ma tever ra ame. Yo hurd pîya şar Çalaxan îv. Yo merdim yoğun bakım Xarpêt, Xarpêt iv, Elezîz div. Uca şi rehmet. Se erebi şi vera ard, şi Xarpêt ra girot ard, Saraxond, dewê Saraxond defin ke. Yo merdim ma zî Malatya di nêweş iv, uca şi rehmet, se erebi şi vera, uca ra girot ard, Saraxond defin kerd. Yanî ör xestexaneyê ma bive. In se erebi çi bîla se yaqit xwu, masraf xwu bikir, cadon ra şu biyo. Înê zî şin yenî zî yo tehlike vîyarnên ra. Nêweş ma çi Xarpêt id, Diyarbekir id, Malatya id, Erzurum id, kuçon şar id bimrîye. Heval mi îqaz ken, wext ma qeyo, semê Çolîg, tu wazen. Semê Çolîg gene ez vaj. Di qalon ma biqefel. Wa şar Çolîg güvenmiş ma biv, wa îtîbar ma biyar. O xizmet zi sîstem Tirkîye, hukmat AKP heta êr suez do Bîngwel, Bîngwel ir nîkerd, ma en xizmeto ma teqîb kên. Yanî görev mi ez Tirkîye nay vaj sorgulayıcı bir muhalefet. Ez yo muxalefet ku înayin kena. Ma hesab pers kên. Ma tera hesab persên. Ma qaymeqamon yin ra înşallah hesab persên, ma valon yin ra hesab persên. Heta yo dewa xizmet ay şinîv, tek tek ma şin tera gêrên, ma kên rapor, ma ayn don meclîs. Tamam. Heta ma dest ra bî, şar ma mezlum, ma xizmet şar xwu kên, xizmet dewon xwu ma kên. O wa şar ma zî bawerê yin pê în adayon AK Partî wa nîv, în aday AK Partî qe xizmet nîyome, în hîrî heme aday îz, yanî fikir yin xizmet nîyo, eka ra hê suez doyn şar vun ma şima ra inay kên, ina holî kên, ina holî kên, pê reyo biyerê şiyan. Wext rey girotişî, hîn yo tek şar ma nîrasyon yin. Tamam. Feqet Allah nasîb ke ma hîrî heme heval îz. Ma hê Bîngwel de, ma min şar xwu ra gêrên, şar ma zî wa îtîbar ma bikir. Ez, yanî min şar xwu de ez biyo pîl. Sıkıntıyê şar xwu zî ez zaf hol zono. Ezîyet îz zaf min şar xwu de mi yin dir mi ezîyet îz mi ont. Çita yin suez do ma gera bikerê, o xizmet zî şehron bînon emsal Bîngwel kom yo şeher ev, o şeher id batî d yon kerdiş, gera o xizmet Bîngwel bikerdiş. Eg nîv kerdiş, devamlî ma hê ser sarê îna ma nêverdê nefes bigêrê. Tamam, ez zaf zaf teşekkür, spas kena. Ez şima rê zaf spas keno, zaf teşekkür keno tu rê, Homa tu ra razî b. Tamam. Şar Bîngwel rê zaf zaf silom kena kera. Allah pîyorin ra razî b. Hurmet kena ser şima ser. Belê temaşeger may erjiyayê, namzetê HDP yê Çewlîgî Mahmud Demirel emşo mêvon ma bib. Ma binêk leza lez sera şî, çend pers mi bîniz bib, ez nişka pers kerî, wext ma binêk kilm o. Beno ku programon bînon de, weçînayîş ra pey zî ma tîya de, ma onca ma nê meseleyon ser ma qisê bikerê. Tenya HDP nê, partî bînî zî esas de ma wazenî wa namzetîn wa bêr ma tîya de qisê biker. La maalesef partî bîn nênî, gege ma telefon kenî, gege yan zî yî biwazî eşkenî vajî ma beşdar programon şima bibi, taleb bikerî, unca ma eşken tîya de ma yin de programo virazî, hem tirkî, xwura zazakî zehf partîyon bîno de kesêk zazakî xwu îfade biker, sîyaset bikerî çinî, ma zî binêk namzeton HDP ser şinî, sebeb zî o yo. Ma nika şima ra xatir wazenî, şewa şima weş bo.